Diyos marhay na aga po sa to gabos, mga tugang. Idulot niya to ang sa tuyang misa para sa mga minasunod na intensyon. Misa pa sa salamat, offered kang Romanes family, as in Mr. and Mrs. Rolly Estay. Petition para sa successful operation ni Grace Lynn Papa, as in para sa personal intention ni Sister Connie Saliena DM. Misa pa sa salamat man para sa maray na ani, offered kang Labay family, as in para sa kapahingaluan kan kalag ni Celia, Arturo, Paul Jensen, Ariel. Idinudulot ni Mrs. Elvira Tubong Banwa. Diyos marhay na agaliwat sa togabos mga tugang. Ki Maria namundag si Hesu Kristo aki ni David, asin aki ni Abraham. Ngunyan, asin sa mga masunod na aldaw, ang simbahan nagaandam para sa maabot na dakulang piyesta kan Pasko, ang pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. Ang mga babasahon ngunyan nagtatanaw sa duwang direksyon. Sa enot na pagbasa, hinihili ni Jacob ang sayang aking si Huda bilang sarong tribong gigikanan nin sarong makusog asin makapangyarihan na pamayo. Sa Ebanghelyo man, binabalikan ni San Mateo ang kasaysayan kan banwaan ni Israel kung saan mauutob Jesus ang panuga ni Diyos ki Abraham. Sa pagkamundag ni Hesu Kristo, nagliliwanag ang kaimbodan ng Diyos sa iyang tipan. Makakaiba niya ito sa selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Emil Valesa, Formator, Holy Rosary Major Seminary, Conception Heights, Naga City. Matindog po ang gabos.
Kita nagkatiripon sa ngaran kanama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, ang kagurang nantan, pagkamot kan Diyos, asinon pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Susulaan na ni kaduang kandila ni Attorney and Mrs. Edgardo Ablay and family. Ani kaduwang kandila, simbolo kan sa tong pag-arang, na iwaras sa to ang biyaya nin kadunongan, tanganing liwanagan ang sa tong isip asin puso, na masabotan niya to ang sa iyang mga pagbuot. Diyos na kagurangnan, paliwanaga sa samong puso ansay mo mga pagbuot. Tanganing makawas kami sa kadikluman, asin ikapahayag na kami mga aki ning liwanag, sa pagdatong kan sa imong bugtong na aki. An kadunungan nin Diyos na orog kahalangkaw, na kaiba mo asin nin Espiritu Santo, na bubuhay asin nagahade. Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Mga tugang ako untaan sa tumakasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ng makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatuwadaan sa tumakasalan, daraon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buot. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Ulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, Aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban,
kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako waan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kaguranan, ikasanaan urog kalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, kaglalang asin kagtubos nin tawo, nagbuot kanan sa imong tataramon, mag-ako nin laman sa pupo na nin danay na pagkabirhen. Maninigong hinanyugaan sa mga pamibi, tanganing anbugtong mong aki na nakisumaro sa samong pagkatawo, papagkanigon kaming makisumaro sa imong pagka-Diyos. Siya nakaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa huring aldaw ni Jacob sa kinaban, tinipon niya ang sa iyang kaakian. Benendisyonan niya si Juda, ang magiging gigikanan ni David. Ang ebanghelyo nagpapahayag kan kapadagusan kan planong ini ni Diyos. Hinanyugon niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Tinipon ni Jacob ang sa iyang kaakian. Dangan nagsabi, magtiripon kamo, mga aki ni Jacob, asin maghimate. Maghimate kamo ki Israel na sa indong ama. Huda, umawon ka kan sa imong mga tugang, an sa imong kamot, ibubugtak mo sa liog nin sa imong mga kaiwal. An mga aki nin sa imong ama, magtataong galang sa imo. Si Huda, siring sa ugbon nin leon, aki ko, nagdakula sa pangdakop nin mga hayop. Siring sa leon, minalo ko asin minahigda. Si Isay an mapurisaw sa iya. An setro day hahalion ki Huda. Ni an sugkod sa pag-ultanan kan sa iyang bitis. Sagkod sa umabot, an magkakapot kayan, asin sa iya magkukuyog an gabos na mga banwaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa iyang panahon, mamumurak an katanosan, an kapanoan nin katoninongan, sagkod paman. Aawiton po niya to. O Diyos, itao mo sa hade an kaatolan, asin sa aki kan hade an katanosan. Tanganing matanos na hatolan niya an banwaan, an mga nagtitios sa iyang kairakan.
Sa iyang mga aldaw, mamumurak an katanosan. An katuninongan, magdadanay sagkod mayo na an bulan. Siya magahade poon sa dagat sagkod sa daga. Poon sa dakulang salog sagkod sa puro din daga. Pag umawon an sa iyang ngaran sagkod paman, ipagbabantog an sa iyang mga gibo, sagkod lamang. Siya magahade poon sa dagat sagkod sa daga. Ipagbabantog an sa iyang mga gibo, sagkod lamang. Huli sa iya an gabos sa tao magkakamit nin ugay. An gabos na banwaan magkakaigwa nin kaugmahan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susug kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inian ginikanan ni Heso Kristo akin ni David, akin ni Abraham. Si Abraham ama si Isaac, si Isaac ama ni Jacob, si Jacob ama ni Huda asinin sa iyang mga tugang, si Huda ama ni Fares asin ni Zara, ang sa indang ina si Tamar, si Fares ama ni Esron, si Esron ama ni Aran, si Aran ama ni Aminadab, si Aminadab ama ni Nason, si Nason ama ni Salmon, si Salmon ama ni Boaz, na nina si Rahab, si Boaz ama ni Obed, na ina si Ruth, si Obed ama ni Jesse, si Jesse ama ni David na hade, si David ama ni Solomon sa babae na agom ni Urias, si Solomon ama ni Roboam, si Roboam ama ni Abiya, si Abiya ama si Asaph, si Asaph ama ni Josaphat, si Josaphat ama ni Joram, si Joram ama ni Uzias, si Uzias ama ni Yotam, si Yotam ama ni Ahas, si Ahas ama ni Ezekias, si Ezekias ama ni Manases, si Manases ama ni Amon, si Amon ama ni Uzias, si Uzias ama ni Jokinias, asinin sa iyang mga tugang kan panahon kan nabihag sinda sa Babylonia. Pakatapos kan pagkabihag sa Babylonia, inakin ni Jeconias si Salatiel,
Inaki ni Salatiel si Zorobabel. Inaki ni Zorobabel si Abiud. Inaki ni Abiud si Eliakim. Inaki ni Eliakim si Asur. Inaki ni Asur si Sadok. Inaki ni Sadok si Akim. Inaki ni Akim si Eliud. Inaki ni Eliud si Eleazar. Inaki ni Eleazar si Matan. Inaki ni Matan si Jacob. Asin inako ni Jacob si Jose, agom ni Maria. Ina ni Jesus, inaapod na Mesiyas. Kaya may 14 ginikanan poon kay Abraham sakod kay David. 14 ginikanan naman poon kay David sagod sa panahon na ang mga Israelita na distreyo sa Babylonia. Asin 14 ginikanan poon kayan sagod sa namundag si Yesu Kristo. An maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sa nagabos sa mga tugang. Diyos marhay na aga po, Father. Siguro ni ba po sa indo nag-iisip, ano po ang marhay na bareta duman sa binasang ebanghelyo? Father, gabos man sa nabaga itong mga pangaran. Na minsan nga dito na masyadong kadaklan sa tuya, di man talaga aram ang mga ginikanan o istorya kansin ng mga buhay, pero na lang siguro sa buhay ni Abraham, ni David, asin siyempre ni San Jose, sin Santa Maria. Kung nailingon po niya to, garo baga, mayo lang, mayong saysay. Garo, anuman an maray na bareta duman, gabos na naman mga pangaran. Mga tugang, sa pagiling po niya to, sa presenteng komunidad po niya to bilang mga Kristiyano, garo pointless. O garo mayong saysay na banagog umabasahon ang mga pangaran na ini. Pero po, sa panahon ni San Mateo, lalong-lalo na sa panahon kan mga Jewish converts na kung saan ini mga Hudeo na nagsunod sa mga disipulos kan sa tuwing kagurangnan, nagtubod kay Kristo, napaka-importante na po ni San Mateo ang sa iyang ebanghelyo sa siring na paagi. Sa genealogy na apod kan mga scholar ngunyan. Pinutnan ni San Mateo ang sa iyang ebanghelyo sa pagsusog sa ginikanan kan sa tuwing kagurangnan na si Yesu Kristo. Giraray para sa tuya garumayong saysay, pero para sa inda napaka-importante. Tano po, para kay San Mateo, ang sayang intensyon iyo na makumbinsi ang mga Hudeo, ang mga Jewish converts, na si Kristo mananggad ang hinahanap nindang Mesiyas. Giraray mga Jewish converts po sinda. Kung ngunya na panahon, masakit patubudon ang mga Hudeo manungod sa bagay na ini. Ini ang struggle kan community ni San Mateo katong panahon. Kaya kay puwan niyang utrohon, balikan, ang ginakanan kan sa tuwing kagurangnan, itrace an sa iyang familia. Tanganing ipailing sa iyang komunidad na si Kristo mananggad ang hinanat nindang tagapagligtas. Na si Kristo ang aki ni David, ang pinangakong tagapagligtas kan sa tuwing kagurangnan na si Kristo. Inian kamautan ni San Mateo para sa inda, na kung papararumon po niya to ang binasang ginikanan kan sa tuwing kagurangnan, ipinapaling po sa tuya ang kaimbudan kan sa tuwing mana Diyos. Na totoo halawig na panahon, ang mga Hudyo, kitang mga tao, naghalat kan tagapagligtas. Pero giraray sa matakan sa tuwing mana Diyos, ang halawig na panahon na ini, presente manggiraray. May time difference ang tao siring sa mahal na Diyos. Para sa tuya haloy, pero para sa iya, ang gabos saro sana. Kaya kunilingon po niya to, ipinapasabot kan sa tuwing kagurangnan, an sa iyang kaimbudan, an sa iyang pagkamot sa tuya. Na siya nagpangako nin tagapagligtas na magikan sa tao mismo, sa sarong familia. Na kung hilingon po niya ito ang istorya kan sa indang family background, may mga ups and downs. May mga tao na mga marahay,
May mga tao man na mga masumbikal, mga maraot, pero ang punto, sa likod kan mga kaluyahan kan tao, sa pamilya, kan sa tuyong kagurangnan, an sa tuyong man na Diyos, day nagbago kan sa iyong promesa, an sa tuyong man na Diyos, day nagbago kan sa iyong pagkamot sa satuya gabos. Kaya sa bagay pa lang na ini, kita nagpapasalamat sa iya. Sa bagay na ini an marhay na bareta kan sa tuyang man na Diyos. Asin kung paparurumon po niya to, ang paghurup-hurup po niya to kan sa tuyong ebanghelyo, magayon na hilingon po niya to an sa tuyong mga pamilya man. An pamilya kan sa tuyong kagurang na si Kristo bakong perfecto. Siring man po sa tuya. Pero ang hapot, proud daw po kita kan sa tuyong ginikanan, sa gabos na miyembro kan sa tuyong pamilya. Kita daw po makapagsabi na sa kaluyahan man o sa karahayan, proud kita, maugma kita, na sa pamilyang ini kita, ibinugtak kan sa tuyang man na Diyos. Diba sa pagkamundag po niya to, yan ang enot na bagay na di po niya to kayang nigaran. O sarong bagay na di po niya to kayang pilion. Na sa pagmundag po niya to, o sa pagkamundag po niya to, Lord, dapat digdi ako sa pamilyang ini. Sa mga sikat na pamilyang ini. O kaya kagurangnan, digdi ako sa mayaman na pamilya, tangani pang nagdakul ako, di ako matios. Di po, di ba? Sa pagpuon pa lang kan sa tuyong pagkabuhay, itinalaga na kita kan sa tuyong kagurangnan sa sarong pamilya. Minsan nga ni, sabiyon ta na sa matakan iba, maluya, bakong sikat, mayong kapangyarihan, pero sa grasya, sa matakan sa tuyong man na Diyos, importante ang bawat pamilya kantawo. Kaya giraray ng hapot, kumusta po ang sino mga pamilya? Ako pa daw nindo, ang sabihin tanang ang mga hamot, asin bata kan sa tayong mga pamilya. Minsan mga tugang, di niya to maiwasan na siguro sa kaluyahan naman ng tao, may mga miyembro kita sa pamilya ta o sa angkanta na minsan pinapasipara ta. Dahil siguro tarantado, dahil siguro pasaway, dahil siguro sa iling po niya to, mayong kamugtakan sa buhay. Pero aram po nindo, padangat sindakan sa tuyong mana Diyos. Asin kita may katungdan, na ang mga hiniling po niya to ng mga miyembro kan sa tuyong pamilya na maluluya, mayong saysayan buhay, kita may katungdan na darawon man sinda sa satuyang kagurangnan. Giramduman po niya to ng selebrasyon kan Pasko, kan Christmas, selebrasyon kan familia. Kaya nga ni sa ikadawang aldaw, kan satuyang Misa de Aguinaldo, binabalikan po niya to ang ginikanan kan satuyang kagurangnan. Tanganing paggurupurupan ang bagay na ini. Si Kristo na mundag sa sarong pamilya ni San Jose at ni Santa Maria, sa ginikanan na pamilya ni David. Girarayan sa iyong pamilya bakong perfecto, siring man po sa tuya. Kaya paggurupurupan po niya ito mga tugang, enot, an sa tuyong pamilya, pamilyang kinakamutan kan sa tuyong man na Diyos. Asing kita man dapat iniman an sa tuyong gibuhon. Sa realidad kan sa tuyong pagkabuhay, may mga miyembro kita kan sa tuyong pamilya na nawawara sa dalan. Kaya kipuan po niya ito ng hilingon kung sa sayan mga ini. Kaya ang inot niya ito dapat gibuhon, iyon na akuon po niya ito sinda. Gabos na po siguro kita nakapag-atender o kadaklan sa tuyo nakapag-atender naman po sa mga family reunion, di ba? Minsan mapansin ta ang bagay na ini. Minsan nasa highlight ang mga pamilya na may sinasabi, may kwarta, sikat, may kapangyarihan. Pero itong mga abang-aba, minsan yaon ng sa gilid ay pinapansin. Pero miyembro sinda kanangkan. Minsan ipinapasipara ta. Dahil abo niya itong akuon sinda, na sinda maluya. Abo niya itong sindang akuon dahil
sa kuluyahan ninda, parte palan sinda kan sa tuyong pamilya. Kaya nagiging less proud kita sa sinda. Pero mga tugang kaipuan po niya itong akuon, ang mga miyembro kan sa tuyong pamilya na hiniling po niya itong mababa. Dahil sa matakan sa tuyong man na Diyos, pantay-pantay po kita. Sa pag-ako pong ini, makakanood po kita na mag-reach out sa sahinda. Minsan ako confine lang kita sa miyembro kan sa tuyong pamilya na nagtatabang sa tuya, marahi sa tuya, pero si mga tao na mayong o mga miyembro kan sa tuyong pamilya na mayong itatabang, minsan nalilingaw na kita. Inian kipuan na gibuon po niya to ining pangduwa na mag-reach out kita sa kada saro. Sa mga kapamilya po niya to na harayo sa satuya o kaya nasa abroad, minsan iniisip niya to marayan sa ng pagkabuhay. Siguro totoo marayan sa ng pagkabuhay, pero manunungod sa relasyon na isolate sinda. Kaya kaipuan kitang mag-reach out sa inda. Sa panahon ngunyan, madali na lang. Yaon dyan ang internet, yaon dyan ang mga social media na kung saan kinukonek kita sa kada saro. Kaya minsan ang distansya, bako ng problema. Pero maski nga ni minsan arog kayan, habo tama na mag-reach out o napapanlingaw na kita sa iba, tanganing makipag-reconnect kita sa inda. Makipag-reach out man kita sa mga tugang punyato na nunluya na ang pagtubod. Lalong-lalo sa panahon na inihikan pandemic. Minsan, sige niya itong pakichat sa mga barkada ta, sa mga close lang sa tuya, sa nakakatabang, pero minsan napapanlingaw kitang mangumusta, mag-hi, mag-hello, sa mga kafamilya, sa mga tugang punyato, na nanluluya na ang buot, dahil sa mga problema asing kasakitan sa pagkabuhay. Igwada po kitang bistadong araw kini sa tuyong mga familia. Siguro sa royan sa mga challenge na pwede po niya itong gibungon ngunyan pakatapos kan Santa Misa. Ginumduman po niya ito ang mga pinsan ta, mga kafamilya ta, narayo sa tuya, o baka nalilingaw na kita, na i-chat o kumustahon, tanganing mamatean lamang ninda na desinda nagsusolo. Tanganing mamatean lamang ninda an sa tuyong pagiging familia. Asing girari ang pantulo, kung kita maako sa kaluyahan kan ibang miyembro kan sa tuyong familia, kan sa tuyong ginikanan, asin kita mapuon sa pag-reach out sa inda, makipag-reconnect sa inda, ang pangtulong gibuon iyo na magkasraro sa pagpapangaji. Dahil si kinauri-uri kan sa tuyong paggabuhay, kita makitaman lang ang magtitinabang-tabangan. Pamilyang saradit, pamilya sa ngaran kan sa tuyong simbahan, pamilya sa ngaran kan sa tuyong man na Diyos. Ginumduman po niya to, kita aki kan sa tuyong mahal na Diyos. Kita mga aki kan sa tuyong man na Diyos, kita sarong pamilya. Asin sa mahal na Diyos, habot niya na kita nag-iriwal-iwal. Di ba sa mga magurang na yaon digdi, gusto po nindo nag-iiwalan si dumang aki? Di ba? Nakukulgan ka mo, kaya minsan naag-aanggot ka mo. Siring manan sa tuyong man na Diyos. Kaya papusugon po niya to an sa tuyong iribanan. Papusugon po niya to an sa tuyong pagkasararo, ang pagkaminuutan bilang mga familia. Minsan kaya mas makusugpaan sa tuyong iribanan sa mga barkada. Pero sa logan familia, watak-watak kita. Minsan nga may mga familia pa na nagkakabaranga dahil sa yaman, dahil sa mana, dahil sa kapangyarihan. Di po niya ito ipagtugot na magkasuruhay, magkabarangaan familia dahil sa mga siring na mga bagay. Ang importante sa tuya, maski magsakit kita, maski magtios po kita, kay puwan buronyog po kita. Kaya, giraray sa pagurupuro po niya ito, danay po niya itong akuon ang kada saro, sa kaluyahan man asing kakusugan. Di po niya ito pagpabayaan ang kada saro. Mag-reach out po kita, lalong-lalo na po sa mga panahon ng mga kasakitan sa mga problema. Asinurog sa gabos, bilang sarong familia, magkaminuutan po kita, magpangaji, mabuhay sa kabanalan, asin sararo bilang sarong banwaan, maglakaw kita, pasiring sa tuyang mahal na Diyos. Amen. Matindog po ang gabos.
Mga tugang tinawan kita nin Diyos na mga kamhan nin kapangyarihan bilang mga aki niya. Tipunon niya ton sa tumakagadan sa iyan an sa tong sabihon, danguga ama an sa imong mga aki. Danguga Ama an sa imong mga aki. Tanganing an Santo Papa, mga obispo asin kapadian, magdanay sa pagbalangibog kan sa imong kadunongan. Mamibi kita sa kagurangnan. Danguga ama an sa imong mga aki. Tangani ang gabos na may katungdan sa gobyerno, makanood maghanap kan kadunongan nin Diyos, bako ang kadunongan nin kinaban. Mamibi kita sa kagurangnan. Danguga ama an sa imong mga aki. Tangani ang gabos na nagtitios, magdanay sa pagtubod asin paglaom sa mga bagay na espiritual. Mamibi kita sa kagurangnan. Danguga ama an sa imong mga aki. Tanganing kita gabos na uya digdi, makalakaw sa dalanin kaligtasan. Mamibi kita sa kagurangnan. Danguga ama an sa imong mga aki. Idulot man po niya toon sa imong mga personal na kagadan sa man na Diyos. Maguntok muna po kita sa lipot na panahon. Siring man sa espesyal na paagi sa tuwing pagpamibi ang mga pamilya na nagkakabaranga dahil sa mga pag-iriwal as hindi pag-irintindihan. Lugod, ngunya na Christmas, ngunya na Pasko, sa tabang kan grasya kan sa tuwing kagurangnan, sindapan pulugod magkaburunyog sa pagkamuot. Mamibi kita. Danguga Ama an sa imong mga aki. Siring man po ang mga tugang po niya tong napektuhan kan bagyong Odette, na out mamupulugod, sindapadagos na protektaran kan sa tuwing kagurangnan, sa paagian sa tuwing mga pagpamibi, asin kan sa tuwing mga pagtabang. Mamibi kita. Danguga Ama an sa imong mga aki. O Diyos, sa muyong Ama, arami na namumutan mo kami. Hinanyugaan sa muyong pamibi na ipinapasabong sa mo kan sa imong espiritu, sa kamawanin sa imong ngaran asin para sa muyong kaligtasan, ininahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po. Magpamibikaw mga tugang, tanganing yan sa ko, sinong atang akon malugod kan Diyos amang makamhan. Akon manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kamawan asin kamurawain kan sa ingaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pakabanalaan mga dulot kan sa imong simbahan asin itugot mo, nahuli kini mga ginagalangan na misteryo, magkanigo kaming maumayan kan langit no na tinapay, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Hindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kimi sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na din kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Hinarubay siya sa hula kan gabos sa mga propeta, dinara sa pupunan kaninang birhen, sa day masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juanan sa iyong pag-abot, asin itinukdokan siya, yaon na. Ipinapasabong niya sa mo, ang namaugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyong pagkamundag, tanganing maabdan kaming nagpupuka sa pamibi asin naguugma sa iyang kumawan. Kaya kaibakan mga angles asin arkangeles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamuruwayan, daing tapos na nagsasabi. Sa imong kamuruwayan, sana sa kaitaasan, madigdig, narang ka, sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo ng gabos na kabanalan. Kaya ini mangatang namimibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasuliiban sa sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binak ini asin itinao sa iyong mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini. Tinihin sa kuyang hawak na idudulot para sa Hindo. Siring man pagkapamanggi, pagkunyamanin kalis asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mugabos, asin mag-inom ka ini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindanay natipan na papabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paghibuhon Indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pamaret
Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginamduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man ginamduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay niwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong ilawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami. Tanganin kay Iban Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, kay Iban San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles sa gabos sa santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na dahil kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas sa tugon asin pinatuod yung Diyos no nakagulian, nangangas kitang magsabi, aman niya mo niyang kasalangit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadayan mo, mangyari ang bot mo digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muyaunyan. Asin Asin patawadan patawadan mo kami sa mga magkasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nari kami pagdarasugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man digtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulid sa imo ang kahadaan, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ni ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatenarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you po.
Mangaluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Tangani masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas ay nakaipuhan maglaog para sa pagkomunyon. May mga lay ministers na madyan po sa Indo. Sa laog kan simbahan, magtindog po sa itinalaan na lugar. Salamat po.
Matindog po. Mamibi kita. O Diyos na makamhan na mimibi kami, basog kan Diyos no naatang, makamtan mi ining kamautan na sa liwanag kan sa imong espiritu, magbanag kami siring sa mga maliwanag na ilaw sa tubang kan sa imong Kristong madatong, huli man sa nakikristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa pagpamibi para sa lokal as in national election. O mayara ko nama, kagurangnan kan sa mong nasyon, inuumaw niya mo ika, huli kan sa imong balaw ning katalingkasan na nagtosa mo ning kapangyarihan na makapagpili kan sa mong mga lider sa banwaan. Nagpapasalamat kami sa imong danay na paghiya mantang sa mong binabantayan ang demokrasya kan sa mong nasyon. Ang nagdadangadang na pirilian nagtatao sa mo ning bagong paglaom, tawan sa mo ang kadunungan tanganing sa mong gampanan, ang sa mong trabaho sa panahon kan eleksyon. Tanganing kami man, maging komunidad din pagtubod na nagtutubod sa pagbabago kan banwaan. Tawan mo kami kan kusog buot na magtaram siring sa pagrukyaw kay Jesus kan marhay na bareta. Tabangan mo kami makapagpili nin tama, tanganing an sa mong boto magkaigwanin pagkakaiba. Sa tabang kan sa imong espiritu, gayahan mo kami sa pagpili, kay itong magmamakulog sa mga dukha, maghihinanyog sa mga maluluya, asin buot gibuon an sa tong nasyon, na lugar ning katanosan asin katuninungan. Sa mong ipinapamibi ang mga lider na dalisayan puso, pinabayaan ang sa diring ambisyon para sa ikakarahay kan bilog na banwaan. Sa samong pagtingkalag sa Belen, anumboy na si Jesus, ang lawogan sa imong pagkahera kasin pagkamuot, si San Jose ang sa imong maimbod na bantay na parasurog, asin sa pagpaalin niya mo sa mantonina. Isa buhay manugod niya mo ang sa mga katungdan bilang Kristiyano na ang tamang pagpili, katolikong ugali. Amen. Matindog po. Salve Regina. Misericordes oculos ad nos converte, et Iesu benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Oremus. Omnipotens sempiterna Deus, vi gloriosi Virginis Matris Maria Corpus et Animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficiem mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daud cuius commemoratione leitamur, ius pia intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Matukaw po. Sa ngaran kan sa tungkura paroko, ang parokya nagpapasalamat sa pamilya ni Attorney and Mrs. Edgardo Ablay and family sa pagsulo kan kandila sa ikadong aldaw kan sa tong misa di Aguinaldo.
Siring man ang pagpasalamat sa mga donantes as nagdulot sa laogan misa, as ang sponsors na ministry, extraordinary ministers of Holy Communion, and disciples of Christ. Pasalamatan man yato ang Our Lady of Peña Francia Choir, kaiba si Mrs. Tess Villanea, as in Mr. Boyet Berha, sa inang services sa pagkanta sa laogan misa. Salamat man sa mga mass servers, knights of the altar, lay Eucharistic ministers, lectors and commentator, collectors, Ministry of Hospitality, siring man sa satuyang social communications and media ministry kan parokya. Urog sa gabos, nagpapasalamat kita kay Reverendo Padre Emil Valesa, ang satong celebrante mayor asin predikador sa ikaduang aldaw kan satong misa de Aguinaldo. Ang minagalang, ang satong kura paroko Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po para sa huring bendisyon. An kagurangnan, mapasindo, Asin sa imong espiritu. eduko ang mga payo para sa pagbendisyon. Minatubod ka mo na ang akin ng Diyos na kisumaro sa tuyak itong panahon, linalaom nindoon sa iyong pagbalik giraray, an sa iyong pagdatong magdara sa indo kan ilaw nin sa iyong kabanalan, asin idigtas ka mo, hulikan sa iyong bendisyon. Amen. Parigunon ka mo nin Diyos sa pagtubod, pagmahon sa paglaom, asin di pagpauntukon sa pagkamot, sa gabos na aldaw nin sindong buhay. Amen. Magmakamonan sa tuyong paratubos, nagdigdi sa tuya, siring sa sarong tawo, sa sayang pagbalik sa kamarwayan, balsan niya kamunin buhay, na daing kasagkoran. Amen. Asin bindisyonan kamo kan Diyos na makamhan, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos sa pon sa tuwing Santa Misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na aga po, sino gabos, asin ingat po, sino paglakaw. Diyos manhay na aga po, Father.